Nyob zoo os, twb no de zaub thiab mus de kaum suab thiab de laj vaj los na no. Laj vaj los mus tsev na, tsaus ntuj ces, tsaus ntuj ces los mus tsev. Peb peb leeg, peb peb leeg tuaj mus de kaum suab, de laj vaj li no xwb tiag. Qab heev na, laj vaj, laj vaj teb chaws mus nyaj no mas qab tiag tiag na. Mos mos tas zog na. Nws zoo yam li no, thaum tseem nyob hauv hav dav liaj zoo li no. Nej nyob los mus nyab nej de laj vaj noj puas qab thiab? Qab tshaj plaws. Lub los mus nyab no mas noj laj vaj qab tshaj plaws. Nej nyob teb chaws no nej puas kho siab thiab? Lawv tseem txaj txaj muag, lawv tseem txaj txaj muag tas zog, lawv tseem tsis tau kam hais lus thaum twg lawv los mus nyob tom nroog ib yam li peb na, lawv thiaj li tsis txaj muag. Ho tus niam laus no mas nws tsis txaj muag li os. Koj tuaj nyob teb chaws no koj puas xav nyob thiab? Xiam dab tsi? Puas nyob? Tus niam laus no nws tias tuaj nyob teb chaws no xav nyob kawg tiam sis mas xiam tib qho tias tshaib plab dhau tsis muaj dab tsi noj, noj laj vaj no. Niaj hmo niaj hmo tuaj mus de laj vaj, de kaum suab xwb na. Laj vaj thiaj tsis mob ntshav siab, laj vaj thiaj tsis mob ntshav siab no na. Lawv nyob teb chaws mus nyaj no ces lawv noj laj vaj xwb. Tej no lawv tej vaj zaub, lawv ua tej lub nyuam vaj me me li qhov nej pom no ces ua vaj zaub xwb na. Lub nram no, lub nram nyob ntawm qab mus nyaj ob lub nram no, mus ti nkaus puag nrad, cov roob dub dub puag nrad na. Nyob zoo na, wb tuaj de laj vaj na. Tuaj de laj vaj. Nyob teb chaws no ces nkig nkuav no, los los tes ces nkig nkuav no tsis muaj laj vaj li os. Nyuj twm ces coob tiag. Ces muab tej no ua tshav puam no tag, wb tseem mus puag tim liaj wb mus de laj vaj thiab wb mus de kaum suab na. Tuaj, peb mus de kaum suab thiab mus de laj vaj na. Muaj dej ntws zoo li no si na, kho siab khuav xwb na. Tuaj mus de laj vaj mus de kaum suab los noj na. No yog lub zos Moos Nyaj, lub zos Moos Nyaj nram qab zog na. Noj tau kho siab npaum no na. Lawv cov hluas nkauj hluas nraug ntawd mus ua si los cas ne, cas sib thawj coob luaj li. Ua si los na, pab me nyuam tub no mas lawv nyiam mus thaij duab tim hav thuv. Teb chaws no mas thuv zoo nkauj heev tab sis mas nyob deb puag tim cov roob tim, ntshe cas hla dej txaus ntshai ua luaj li. Kuv twb ntshai ntawm neb tsa taw hlo thiab. Twb tsis muaj nram no. Nyuam dej no ces wb yuav hla tus dej no mus sab tim wb mus de laj vaj. Hla tus dej no mus de laj vaj sab tim cov liaj tim no. Peb tseem tuaj de tas li tim no. Tseem muaj ib tug phooj ywg hu hu wb dhia tuaj puag pem xwb. Mus kev co co na, tsis lawv zoo na. Coj nej mus saib ib tug niam ntxawm ua ib lub vaj zaub. Saib lawv ua vaj no. saib lawv ywg lawv vaj zaub qhwv na. No thaum cov me ab nyob teb chaws no mas lawv mas ntsej muag twg pleb tag. Mus de laj vaj ha, neb ywg zaub los saib. Teb chaws no ces lawv cog zaub qhwv zoo li no, zaub tab tom yuav qhwv na. Tab tom yuav qhwv zoo li no. De laj vaj ha. Lawv tuaj zaub ntawm tej ntug dej li no, xov tej lub me nyuam vaj me me li no xwb, tab sis mas cog zaub zoo tshaj plaws no, lub moos nyaj na. Cog zaub zoo tiag tiag. Rov qab los mus, cog kom mam cog, nej mus cov txog tod.